konke ngayikho. Amen. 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 Asho sendoni thina. Ukuthi. Amen. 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 Maphinde ubekho. Amen. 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 Ukudinwa empilweni zethu akukho. Amen. Ngoba ukudinwa zange bekhoyo wabuyesu. Amen. Wakuthixo zanga alikeziyesu okanye nezinto ezathini adinwe. Amen. Amen. uyesu wayethi noba uyalila kodwa angadinwa. Amen. Ngoba uthi uyesu wake walila. Amen. Amen. Kodwa angadinwa. Amen. Nangayexesha wayeyawo Lazaro ufile nangadinwa kumvuzo. Amen. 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 Nangayexesha wayeyazi uba abafundi bakhe bethe mabayeke uloba ifihla loba abantu Amen. wayebaqoqela qho kuba wayetheni wayengadinwa uyesu. Amen. Ude wababiza balo abantu xa phinde buye ngomso wabini bayelwane lolo Amen. waphinde wabuya futhi bethe bacaba ngosebenzile angaphelele kulobeni. Amen. Waphinde wabiza because akadinwa uyesu. Amen. Kade masingadinwa. Amen. Amen. Ekungadinweni kwethu thina sine-benefit zoba sizawuvuna. Amen. Akumnandanga utyala, Amen. akumnandanga ukuhlakula, Amen. akumnandanga ukulima, Amen. kodwa kumnandi uvuna. Amen. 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 So ayithi ngoku masityale, ithi masisuse nje ukudinwa. Amen. Emveni koko sothini sawuvuna. Amen. Hallelujah. Amen. Andiswaye ngoku ibabiyela wethi funani ubukumkani bukaThixo ntangi zonke izinto ezathini zongezela bakuwo. Amen. Akuthi bazibilela usebenzela sozihambela iminyaka yonke zabe thini nagezela bakuthi Amen. into emasiyisuze yintoni ukudinwa qha. Amen. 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 Asingadinwa. Amen. Into ibayibhile kwakuxesha lemfazwe ngexesha loNehemiya kufuneka kuwe iJerusalem. Amen. Amen. Phaya kuthiwa amadoni ayosokha indlu. Bafuneka babisitele ngaba kanti sabile ngaba. Amen. Ababida ngaba kuphela isabile ngaba. Amen. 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 Ngoba ixesha lokulo awufuneka badine ukokha, awufuneka badine ukulwa. Amen. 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 Into lo ngexesha lokumkani, ngexesha lo-Eliya, ngexesha lo-Elisa kwakusilwa besabile. Umfowethu yakuthi wayebambe iswedi uthini isandla asavuleka because qhele uthini uqinisa. Amen. Oh kusibambe ntoni iswedi yaliwa qha. Amen. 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 Sefuna usivula wasitheni asavuleki because theni sesiqhele loo nto asidinwanga. Amen. Asidinwanga. Amen. Amen. Nathi masingadinwa. Amen. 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 Koyileko nomathweni iyo sengenile empulweni okanye sefake inyawo lakho empulweni ngangayihuphi. Amen. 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 Okanye osengenile kuyesu entsingisweni ngathi ngangamsaphuma. Amen. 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 Ngoba uPetro wathi xa sisuka apha kuwe Yesu soya kubantu. Amen. Wathi uphume kuyesu suqhaga ngabantu akeka kuthini. Amen. Amen. Because uThixo ufumaneka only ngabani ngoyesu. Amen. That's why uKing Nebukadnezar wabona uYesu engekazalwa uYesu wathi kodwa lo ngunyana woluntu. Amen. Ehlala uYesu kukho Abednego loyisethe nobiseke emlilweni. Ngibona wasini ngamanzi banguYesu. Amen. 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 Engabikho kwaMaria Amen. noYosefu Amen. kodwa wavela uYesu. Amen. That's why ke ngoku inqanawe ekhwele nguNowe engabi kuYesu yavulwa kule ndawo ephambili ngokomzekelo. Ngenxa yoba noYesu naye uyohlala phi ephambili. Athi ke labo Yohane ekuqaleni ebekho akukho nto eyenziwayo ngaphandle kwakhe. Zonke izinto zenziwa ngaye ubani uYesu. Amen. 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 So xa uphuma kuYesu yazi kahle bakho sathana. Amen. Noba ungathi hayi la nkonzo ikhona uThixo kodwa ke abasindiswanga yaba bubuxoki obo ikhadi. Amen. uThixo odala izulu nomhlaba
Amen. odale bonke abantu ufumaneka ngabani uyesu Amen. ngela xesha lakudala akwifowuni ba uyabona ifowuni ngoku zingena ngooFacebook zingena ngooWhatsApp zingena ngoomoya app unedatha unadatha une-airtime ziyangena qha amen yabona eza kudala ifowuni xa kufuneka ufake i-airtime ayikho indlela yokuthini ufake i-airtime qha Amen. Amen. amen Amen. yabona ndizama ukuthi kuwe ukuze umfumane uthixo kufuneka ungene ngabantu ngoyesu Yes. without airtime ngela xesha ngokungumfumani Amen. ngokunayo ifowuni Amen. abantu ngoku banayo imiphefumlo ngoku ukuthi xa khona abafumani because abafuni ungena ngabani ngoyesu Amen. uyesu ndini isango Amen. hayi nemindlela iminyaniso Amen. yiko bomi Amen. akukho namnye onuyeka uthixo engayela ngoyesu Amen. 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 uba siyafuna uthixo masingadinwani nguyesu Amen. abantu bayadinwa nguyesu Amen. bantu hayi ngumjoni siyamaxola thina Amen. amen Amen. hazi ngomampozi komtramdeni thina uyesu asimazi wangatshwa ngabantu babo opetrosa singekho thina Amen. abafuni bani uyesu Yes. Amen. amen Amen. masingajafini uyesu uyabuya Amen. masingajafini iimpendulo ziyabuya Amen. masingajafini imithanda ziyaphendulwa Amen. wahlala umendibosethi engazi uba ngayimini zohlala komkhulu Amen. kanti imithanda ziyathini iyabuya Yabuya. yaphendula imithanda Amen. amen Amen. kude wathi onyuprofeti ngexesha kunyaka elandelayo uthixo uphendula aphendula kanyanga amen Amen. kude wathi umamusana uthi kutheni undihlelisile Amen. kanti impela yathini ziyabuya Yabuya. wahambo unawo bakafondini uthixo bakhumbulile abantu belizwe lakho Amen. wajika wetsho pha andivani Amen. uthixo athi uyaphendula impendulo ziyabuya Amen. amen Amen. uyehova seyedlona ngoba hayi thalile ngoba Amen. esithi into yami ukufa into engubangcwaba Amen. kanti impela zathini yabuya wayitshwanyoko ubalose wayishukumisa inyoka lobuhlungu ebabulalayo abantu kodwa ayamenzani ngoba uthixo ujongile ngamehlo Amen. Amen. ihlomela kalalathi nakozeli wena sutyafa Amen. amen Amen. bahlala ithi babili bayakhala kuthixo bebanjwe eyiphutha uthixo wehla ngoMoses wathi ndizibonile Amen. imfisi abantwana bam Amen. izivile izikhalo sabo baqhutywa kabuhlungu Amen. thetha noMoses nje amen Amen. bababuyelela abantwana bam amen Amen. kanti ngenye ilanga uMoses ezokubuya thini abakhulule Amen. endlile into abahambi 40 years okanye 40 days amen Amen. instead of 3 days Amen. haleluya Amen. impendulo ziyabuya Amen. bathi bafika ezweni elibaleka ubisi nobusi Amen. haleluya Amen. into yakumenza uMoses uba athi angatyhafi endleleni Amen. xa ukaMoses balambile ngosetheliweni apetheliweni because akatyhafa nguMoses Amen. bona beseledibile betyhafile Amen. esithi ngcono musele sifele phaya Amen. uMoses bona nasimana ngezimana kwathi nakumkhosi yezokubulala ulwandle luvala ngaphambili kwathi uMoses ebethe emanzini Amen. akatyhafa nguMoses wabethe emanzini afule ulwandle Amen. amen Amen. wafika uyesu amanzi amvalela wahamba phezu kwawo kuze atyhafanga Amen. amen Amen. so if awutyhafanga indlela ivalekile hamba phezu kwawameva ngoba awutyhafanga Amen. sutyhafisa ngameva Amen. sutyhafisa ziingxaki Amen. sutyhafisa ziimeko sutyhafisa ungaphendeki imithandazo yakho Amen. ngoba uzokuvula ngenye imini Amen. amen Amen. sutyhafa because le nto kuphela i-5 years uyicela uthixo ayiphendule sutyhafiswa yiloo nto uzokuvuna Amen. amen Amen. uzokuvuna Amen. asiqabe sibe ngenyawo uzokuvuna